Halo abang-abang mpok-mpok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu brebrek, subrek. Ili, keke, like, SAH, rere, sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Mentang-mentang saya paling kecil, saya dijahatin banget. Lihat lu pembalasan gua Mang Toing, Mang Kauk, Mang Gordon, Mang Tolai. Dia kunyit. Lu gemal aja, kayak ibu kagak dapet BLT. Sobat dah, kagak mamang kagak ponakan, mulutnya nyakinin semua. Jali, gua kecil-kecil begini, gua udah punya anak ya. Kagak kayak lu, anak dibuang mulu ke WC sama di kasur oyo. Gua lah, marah amat, Ming. Lu ngapa Romana kesel banget? Gua dibully mulu sama Mang Toing sama Mang Gordon gara-gara gua ketiduran di puncak. Lah, kok bisa? Bisa lah. Kalau perut udah kenyang juga bawaannya ngantuk aja. Udah gitu gua udah 3 malam belum tidur, Li. Buset, ngapain lu 3 hari 3 malam kagak tidur? Mikirin inces, kagak lenje-lenje. Gua jadi gagal WD, Li. Lagian dimainin terus, ketahuan kagak lenje. Pindah dong ke Bandito. Tahu ah, dimana juga kalau emang lagi rungkad kagak bakalan menang, Li. Lah, itu lu tahu. Ngapa masih main ayo dah? Lah, lu aja masih main ayo. Gua mah iseng-iseng doang. Iseng-iseng motor kejual. Itu mah bukan iseng-iseng, tapi emang niat lu. Li, bayarin saldo apa, Li? Mana? Gua aja lagi rungkad mulu ini. Ya ilah, gue yakin banget ini, Li, pasti WD. Soalnya udah sebulan nih gue belum depo. Udah gitu, ini kan awal tahun, Li. Pasti dikasih maksud, Li. Nih, Mang, gue ada, Mang. Tapi ada biaya adminnya ya. Katanya abis rungkad lu 3 hari 3 malam. Ini mah duit bini gue, Li. Boleh di TF sama emaknya. Jadi kagak, Mang? Jadi sih, tapi jangan segala ada adminnya apa, Meng? Tega bener lu sama temen. Iyalah, kagak untung saya kalau harga normal, Mang. Kita boleh temenan, tapi kalau soal duit kita musuhan dulu. Ya udah, gue bayarin saldo gocap dah. Jadi berapa? Jadi 70.000, Mang. Buset, yang bener lah, Meng. Mendingan gue beli ke konter kalau begitu. Lah, gida sono ke konter kalau mau. Konter mana yang buka abis tahun baru? Emang kagak ada yang buka, Li, konter? Ya, Mang, gue tadi mau depo sebenarnya. Pada nutup liburan tahun baru kali. Jadi kagak nih, Mang. Kalau kagak jadi, ntar harganya berubah nih kalau gua udah di rumah. Gimana ya? Malah duit gua tinggal cepet ini. Ya udah ya, Genda nih. Kembali ya, 30 sini. Oke, siap. Tuh, udah ya. Kembaliannya ntar dulu ya, gua tukarin ya, Mang. Ya udah, gua tungguin di sini. Sono buruan. Udah, Mang, langsung depoin. Mumpung piling lu lagi bagus nih. Kalau ditunda, ntar yang ada berubah lagi RTP-nya. Iya juga ya. Yaudah dah, gue depoin dah sembari nungguin Cimeng. Oke, saatnya pencet-pencet ceria. Mang, kecilin aja bednya 200 perak. Soalnya kalau gue pantau sih kagak gacor itu, Mang. Masa dari tadi ditarik ulur aja, Mang? Iya sih, tapi feeling gue masih bagus ini, Li. Belum tentu, Mang. Kalau tembakannya langka begini mah, yang ada keburu habis gara-gara nyari skater gratis. Iya juga ya. Ya udah dah, gue turunin. Wah, dapat, Li. Tuh, berarti gacor kan di bed 200 perak, Mang. Iya juga ya. Tapi skater 5, Li. Biasanya kalau skater 5 jelek, Li. Kata siapa lu, Mang? Mitos itu mah. Gua kata Bang Toing, Li. Yailah, hari ini masih percaya omongan penjudi. Iya juga sih. Udah pencet, kita lihat dalamnya. Oke dah, oke. Udahlah, mau nembak kapan ya aki-aki? Wah, gue pengen nyangkut, Li. Wah, maksud ini lu, Mang. Apa gue bilang, gacor kan di bed 200 perak? Akhirnya maksin juga, Li. Tapi sayang ya, bed 200 perak. Coba tadi kagak lu suruh turunin bednya. Lumayan itu, Li, 4 juta. Buat open BO mah. Iya juga ya. Nih Mang, kembalian lu. Kagak usah dah Meng. Udah ambil aja buat lu kembaliannya. Lah serius lu Mang? Wah abis JP lu ya. Gacor Meng, di awal tahun. Langsung kem maksud Meng. Suntik lah Mang. Sini gua kampak pala lu ya. Biarin saldo mahal banget. Udah gitu gua lebihin kembaliannya 30.000. Masih ada minta suntik. Meng, makan teletok. Buset. Ya udah saya bayarin saldo dah nih Mang. Lah sini, tapi ada adminnya Meng. Mampus lu dibalikin, kakak. Iya. Ya udah saya bayarin saldo gocap Mang. Nih gocap, adminnya gocap ya. Buset, mahalan lagi. Yang bener lah Mang. Tega banget lu Mang. Tadi gue cuma 20.000 adminnya. Ingat Meng, duit kagak kena kasihan Meng. Mau lu temen kek, saudara kek, kalau soal duit mah lain ceritanya CS. Dah, malahan konter beneran nutup lagi. Udah, jadi kagak nih lo. Mumpung lagi gacor nih, awal tahun. Yaudah deh nih. Tuh, ya rugi deh gua. Mang, gua bayar saldo juga nih, gocap. Sini. Tuh, udah li. Lah, kok Jali bayarin gocap, beneran gocap juga Mang. Dah, terserah gua lah. Kan yang punya duit yang berkuasa, Meng. Jadi suka-suka gua dong. Pak. Najis gua mah. Awas lu kalau gua masukin. Udah ah, gua gak mau main di sini. Kagak ada yang ngenakin pisan bocah sini mah. Ada yang muda tapi ngeselin. Ada yang tua tapi dongkolin kayak bocah. Gua pindah juga nih ke planet Pluto. Saatnya sepin-sepin harapan. Wah, gacor nih. Kayaknya tembakan mulu. Muter nih. Ada yang lagi berburu Petrus nih. Petir kali 500. Ya ilah, ada aja ya. Awas Mang, gue lagi fokus nih, jangan diganggu. Buset deh, jangan fokus-fokus main slot Meng, ntar melarat lo. Tuh kan, tembakan 50 lewat. Lu sih Mang, ngomong mulu ah. Jadi gak nyangkut kan kali 50-nya. Emang udah disetting Meng sama admin, biar penasaran. Ada lagi apa itu? Ada kali kalau gocap mah. Au ah, kagak ada. Gue aja abis dibagi sama Mang Sungkem ini saldo 200.000. Ada acara apa emang dia bagi-bagi saldo? Dia kan lagi ulang tahun Mang. OTW. Mampus lu gue kerjain. Si Meng dilawan, kudu makan menyan 3 karung dulu lu Mang. Kekekek. Lah, kok saldo gue tinggal 13.000 ya? Buset deh, bednya lupa gue turunin. Ya dah, apes. Dah, sepi amat ini tembakannya. Ah, paling juga kayak tadi kali. Tembakannya jarang, pasok header gratis. Langsung max win. Gue gedein ah bednya. Selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun. Kami ucapkan. Selamat ulang tahun, Sungkem. Mana kem jatah gua? Iya, kem. Pokoknya gue doain lo biar panjang umur, sehat selalu, dan murah rezeki. Pokoknya yang baik-baik buat lo. Lah, emang siapa Mang ulang tahun? Udah kem, gak usah malu-malu. Ulang tahun saya Mamang, udah kelewat, bulan Agustus. Buset dah, berarti Cimeng goro ya? Emang sialan bener dah Cimeng. Lagian, Cimeng dipercaya. Dia kan otak-otak Fir'aun. Ayo kita samperin Cimeng. Mampus lo, mampus lo, mampus. Rasain lo, gue pecahin biji lo. Rasakan ini, rasakan itu. Wah, ampun Mang, aduh, biji saya tinggal atuh Mang, ampun, aduh, enak, aduh Mang, aduh, lagi. Yelah, putaran kagak jelas banget ya. Kayak status gua sama dia kagak jelas. Dikasih skater 3 mulu dari tadi. Dikata calon presiden kali, 3. Mentang-mentang gua habis maksin, pola jadi jelek banget ya, kayak muka gua. Padahal mah, duit maksin habis buat depo-depo juga. Kalah penasaran, menang keceplosan. Sungguh kejam dunia persalotan. Berharap depo banyak, bakal DP banyak. Gak taunya, utang nambah banyak. Nyesel banget, duit maksin gue depoin lagi. Ujung-ujungnya, habis dah. Di mana keadilanmu admin slot? Jadi penasaran lagi deh gua. Aduh, biji saya tinggal hatu-hatunya, dipecahin juga. Tega banget mengkauk, malah linu banget ini. Si Meng, ngapa itu lu jarang ngangkang begitu? Kayak cewek habis digenjot lu. Gara-gara mengkauk sama Mang Toing. Itu. Makanya Meng, jangan ngeburin orang mulu. Pakai jual nama gua lagi. Bilang kalau gua ulang tahun. Rasain lu, perbuatan lu. Abisnya saya kalau main slot ada Mang Toing rungkat mulu. Dia kan manusia pembawa rungkat. Mang, Amang Sungkem masih ada saldo lagi kagak itu? Saya bayarin lagi ya. Tapi bayarnya ntar kalau saya maksuin. Saldo biji 3. Saldo gua habis, Meng. Lah, kan lu habis maksuin, Mang. Itu mah tadi pagi maksuinnya. Tapi gue depoin lagi. Gue pikir depo gede bakalan JP gede. Ternyata kagak, Meng. Mana habis saldo gua. Yailah, lagian abis maksuin mah aturan tahan dulu, Mang. Pakai akal dong, main slot jangan pakai nafsu. Si Meng, emang lu kira orang main slot punya akal? Orang yang pada main slot mah udah kehilangan akal, Meng. Iya juga ya. Ya udah ah, kalau gitu saya nyari saldo sama yang lain aja. Males saya nemenin orang rungkat. Lagian siapa yang mau minta temenin? Sana lu pergi. Nyari saldo kemana ya? Nah kan buka GG ya kontara. Gua ke konter Nakan dulu dah. Kali aja buka dia. Lai, abis tahun baru kita kudu cari kerjaan baru, Lai. Cari bini baru, cari yang baru-baru. Lah, lo kira lebaran semua kudu baru? Emang lo mau begini aja sampai tua? Bini kagak, kerjaan kagak. Ntar kalau lo mati, kagak ada yang doain, Lai. Gue juga pengen dan punya bini baru, kerja baru. Tapi apa boleh buat? Kita hanya bisa berdoa dan berusaha, tapi Tuhan yang menentukan. Usaha apaan lo? Tiap hari kerjaan lo rebahan ngopi, ngerokok. Rebahan ngopi ngerokok. Mau berak dah. Gue juga ogah deketin lo. Gordon, lo dengerin ya. Duit mah gak usah dicari. Biarkan dia datang sendiri. Tolayudin, emang ada duit jalan sendiri ke rumah kita? Terus ngetok-ngetok pintu? Ada, Den. Ntar juga dikit lagi duit nyamperin ke rumah kita. Ntar duitnya ngomong dah. Jangan lupa ya, pilih pasangan nomor sekian. Kalau kita menang bakalan anu, bakalan itu, bakalan begini, bakalan begitu. Berak di plastik. Maksud lu duit partai? Nah, itu lu paham. Kagak. Ya juga ya. Biasa, kalau mau jadi mah bagi-bagi duit. Kalau udah jadi mah bagi-bagi kebijakan yang kagak masuk akal. Kagak. Ups, bukan saya yang ngomong ya. Betul sekali itu, Den. Pas banget ada Bang Gordon. Ngapa, Kem? Lu nanyain gua? Mau bagi duit lo? Paling juga mau bagi kesengsaraan. Sungkem mah kagak ada sejarahnya megang duit banyak. Sembarangan lu, Mang. Gue dulu pernah megang duit berjuta-juta, Mang. Waktu gue masih jadi lekong. Lah, lu pernah jadi lekong, Kem? Pernah, Mang. Tapi itu kan dulu. Lagi masih jadi orang miskin. Emang sekarang lu udah kaya? Makin miskin. Kagak. Tawa mulu lu, Mang. Kayak orang gila. Ngomong-ngomong, lu ada saldo dana apa, Mang? Tuh kan, apa gue bilang? Kalau sungkem kagak jauh-jauh dari saldo dana. Kem. Ternyata hidup lu hancur bukan karena wanita, tapi karena saldo dana. Kakak. Gua kagak nanya lu, Bang. Gua nanya Mang Golden. Lu punya saldo dana kagak, Mang Golden? Kagak ada, Kem. Kalau ada mah, ngapain gua kasih lu? Buat gua aja masuk Hongkong. Lagian ngisi saldo aja ke konter. Kalau di konter gak bisa ngutang, Mang. Kalau sama lu kan bisa ngutang. Oh, jadi lu niatnya mau ngutang? Bisa-bisanya lu minta saldo dana tapi kagak megang duit. Ajaran siapa itu? Kalau penjudi kan emang begitu, Mang. Minta saldo dana aja dulu. Ntar mah bayarnya belakangan. Itu kan yang banyak terjadi di negara kita sekarang. Kayak nggak pernah main judi aja lo, Mang. Kagak. Bener juga lo. Kem, makan tai kuda. Terus gimana nih saya, Mang? Lah, gimana apanya? Saldo dana, Mang. Pikir-pikirin juga lah, Mang, saya. Buset dah, ngapa jadi gua disuruh mikirin lu? Gini aja, Kem. Lu pernah minjem di pinjol kagak? Kagak pernah, Mang. Saya kagak ngerti pinjol-pinjolan, Mang. Nah, pas banget. Kalau lu rungkad, pinjol solusinya. Tapi saya kagak ngerti, Mang, pinjol. Tenang aja lu, gue yang jokiin. Kayak balapan motor ya, pakai joki segala. Zaman sekarang emang serba joki, Kem. Lu mau gak nih? Mumpung data lu masih seger ini. Mau, Mang, saya. Tapi cair kagak nih? Tenang aja, kalau joki sama gua mah udah pasti cair. Cuma modal nengok kanan kiri, ngedip-ngedip, mangap-mangap, cair dah. Data busuk aja, cair sama gua. Ya udah, Mang, saya mau dah. Ya udah, ambil KTP lu dah. KTP doang, Mang. KTP, KK, surat dokter, surat keterangan tidak mampu, sertifikat tanah, BPKB motor, sama foto 4x6 2 lembar. Buset, banyak amat, Mang. Lagian nanya mulu lu. Udah bawa KTP lu sini. Ya udah, Mang, saya ambil dulu ya. Emang lu yakin cair pinjol, Lai? Sekarang mah susah pinjol, soalnya banyak yang pada galbay. Siapa tahu cair. Lumayan, Den, ada komisinya. Iya juga ya, buat masuk ngongkongku, ngongkongmu, ngongkong kita semua. Itu yang gue maksud. Udah, lu foto sama KTP, Kem. Oke, siap. Ditolak, Mang. Katanya coba lagi bulan depan. Coba aplikasi Rupiah Lambat. Oke, siap. Ditolak lagi, Mang. Muka lu kali, Kem, kurang ganteng, kak. Jadi pinjol kagak percaya. Emang saya jelek banget apa ya? Katanya saya ganteng, Mang. Itu kan katanya lu, bukan katanya gua. Kak. Coba lagi lah di aplikasi kredit bego, Kem. Oke, Mang. Wah, ditolak lagi, Mang. Gimana ini, Mang? Udah tenang lu, coba aplikasi ada kamu. Oke, siap. Ya, ditolak lagi, Mang. Kok ditolak mulu ya, Mang? Emang begitu, Kem. Gagal, coba lagi. Gagal, coba lagi. Pokoknya sampai muka lu tipis. Coba aplikasi aku nggak laku-laku. Oke, siap. Nah, ini diterima, Mang, nih. Tuh, apa gue bilang? Ibarat kita mancing, bawa pancingan 5. Masa iya salah satu kagak ada yang kena? Mustakim. Buset, mustakim. Mustahil kali. Yaitu Musjamil. Dapat berapa Kem itu? Limitnya ada 3 juta, Mang. Udah tarik semua. Jangan disisain. Kesempatan kagak datang berkali-kali, Kem. Tapi ntar didatengin ke rumah nggak, Mang? Kalau kagak bayar. Kalau didatengin desi pinjol, suruh hadepin gua. Gua yang ngadepin. Tenang aja lu. Tenang aja lu, Kem. Tolayudin kan penakluk DC pinjol. Bener ya, Mang? Lu yang tanggung jawab. Iya bener. Udah cepetan tarik. Tunggu apa lagi? Oke deh, Mang. Saya tarik nih. Nah, udah masuk nih, Mang, 3 juta ke rekening saya. Cepet banget ya masuknya. Itulah kehebatan teknologi, Kem. Makin cepat, semakin disukai. Udah yuk kita gesek ke ATM. Pembagiannya gimana ini, Mang? Bagi rata aja, Kem. Sejuta-sejuta. Kan pas 3 juta. Ya udah, tapi bener ya, lu yang tanggung jawab, Mang. Lu tenang aja, Kem. Apapun yang terjadi, gue siap berada di garda terdepan sama Golden. Betul itu. Pokoknya mah 86. Ya udah, ayo kita gesek, Mang. Waktunya Hongkongmu, Hongkongku, Hongkong kita semua. Lumayan, Dan, masuk Hongkong dimodalin pinjol. Iya, Lai. Kali aja duit riba jadi haram. Maksud gua jadi tembus Hongkong. Udah, Kem, gesek. Iya, Mang. Iya, Mang. Saya lupa pinnya lagi. Lah, gimana ceritanya pakai lupa pin? Soalnya udah lama, Mang, saya kagak pakai nih ATM. Apaan ya pinnya? Tanggal lahir lu kali. Saya coba dah. Waduh, ya, Mang, keblokir lagi. Soalnya udah salah 3 kali. Lah, terus gimana dia? Terpaksa saya ini harus ke bank ganti pin baru. Ya udah sono, ke bank, gua tungguin. Dah, bank hari Minggu nutup, Mang. Senin baru buka. Ya ilah kem, pin ATM aja lupa. Gimana pin menuju kesuksesan lu? Namanya juga lupa, Mang. Berarti kan kagak inget. Terus gimana ini? Yaudah, ntar Senin saya baru ke bank. Berarti sekarang kita kagak megang duit ini. Sabar, Mang. Senin baru megang duit. Udah sabar, Den. Besok juga udah hari Senin. Iya, Mang. Orang sabar kan palanya lebar. Yaudah besok gua tungguin lo, Kem, di tempat biasa. Siap, Mang. Hei, kita nyari rezeki yang lain. Lah, nyok. Padahal mah saya inget pinnya. Enak banget sih lu berdua dapat duit pakai KTP gua. Hidup zaman sekarang mah jangan boros-boros banget. Jahat-jahat dikit mah kagak ngapa-ngapa. Biar nggak diliatin orang. Lumayan 3 juta buat main slot di kampung. Yam, ayam. Lama banget lu gedenya. Padahal udah gompanin mulu lu tiap hari. Make pur campur pasir. Makanya jadi ayam jangan dengki banget lu. Jadi gak gemuk-gemuk kan lu. Kalau udah gede kan gua jual lu. Biar sama-sama menguntungkan kita. Ini mah gua mulu yang tekor. Ah, bisa banget. Gua dikata pelit. Kurang apa lagi gua? Lu gua kasih makan 3 hari sekali. Masih dikata pelit aja gua. Ya ilah, makan pasir campur pur juga udah enak banget loh. No, lu lihat no, di luar sono banyak ayam-ayam yang pada kelaparan. Lu mah harusnya bersyukur bisa makan pasir sama pur. Udah jangan ngomong mulu loh, kayak tukang perabotan lu. Ntar gua kagak kasih makan lu, baru tahu rasa lu. Ternyata selama ini lu udah mulai stres, Den. Buset, sampai kampret gua. Kayak jalangkung lu. Datang tadi jemput, pulang kagak diongkosin. Kagak nyangka gua, teman karib gua udah stres duluan. Padahal lu satu-satunya teman curhat gua di saat gua lagi stres, Den. Lu udah stres duluan. Lu kira pemikiran gua pendek? Yang dikit-dikit stres, dikit-dikit gila. Gua mah bukan orang yang seperti itu lah, Nyau. Ngaku aja, Den, kalau lu udah stres. Pakai segala ayam diajak kongko. Tolayudin, gua lagi curhat sama ayam gua, biar gua tambah akrab sama ayam gua. Ngomong-ngomong, ada apa ini lo? Kemari pagi-pagi. Lo mau numpang makan ya di rumah gua? Iyalah, cara gua numpang makan, emang lu punya lau apa? Kagak lah, gua aja udah 3 hari makan cabai sama nasi doang ini. Terus ngapain lu pagi-pagi kesini? Emang lu lupa urusan kita sama Sungkem belum kelar, Den? Iya, gua lupa. Duit pinjol kan belum dibagi sama dia ya. Nah, itu lu inget, dia kan janji hari Senin mau ke bank ganti pin. Nah, ini kan udah hari Selasa. Pasti udah digesek duitnya, Den, sama Sungkem. Untung lu ngingetin gua, Lai. Kalau kagak, lupa gua. Itulah gunanya sahabat, saling mengingatkan di saat lagi kagak punya duit. Kalau punya duit mah, lain lagi dah. Yaudah, ayo kita ke kontrakan Sungkem. Tapi gua nyari pasir dulu ya. Buat apaan lu pasir? Buat ayam gua ini, belum makan. Buset dah, ayam diimpanin pasir. Sekalian tuh, pasir lu campurin semen sama batu kerikil, biar ayam lu jadi rumah. Di mana-mana mah ayam makannya pur, Den. Ayam sekarang kan aneh-aneh lah makannya. Kemarin ayamnya Mang Uloh makannya lebih aneh lagi. Makan apaan ayam Mang Uloh? Makan duit rakyat. Buset, itu mah bukan ayam. Yang makan duit rakyat cuma atuh, Den. Siapa tuh? Kagak make gue jawab juga, lu udah tahu. Udah ayo kita ke Sungkem dulu. Ayam mah gampang. Tapi ayam gua belum makan, Lai. Udah ntar kalau dapat duit kita beliin makanan ayam lu. Pasir setrek. Oke, siap. Kam, Sungkem. Kam, everybody ham. Sungkem, keluar kau nak. Mang Tolai, ngapa Mang? Lah, lu rapi banget, Kem. Mau kemana lu? Lu mau pakai baju semahal apapun, sekeren apapun, tetap aja kalau yang pakai Sungkem jadi jelek tuh baju. Gimana ya ini alasannya? Wah, bocah, diem aja ditanya. Kesambet setan Zeus lu, Kem. Gimana, Kem? Duit pinjol yang kemarin udah cair belum? Anu Mang, ini saya baru mau ke bank. Makanya saya rapi banget ini, pakai kemeja. Lah, kata lu hari Senin lu mau ke bank. Ini udah hari Selasa, Kem. Kemarin saya hari Senin sibuk, Mang. Sibuk ngapain lo? Sibuk gak ngapa-ngapain, Mang. Pura-pura sibuk aja saya, biar dikata sibuk sama orang-orang. Buset, ada ya yang begitu? Ya udah, ayo gua anterin ke bank. Gak usah, Mang. Ntar Amang disangka perampok lagi. Soalnya muka Amang kan kayak perampok di film-film. Ntar ditangkap lagi kita. Emang muka gua kayak perampok, Den? Kalau gua lihat-lihat sih bukannya kayak perampok lah, tapi kayak maling kambing. Sialan lu, muka gua kayak Andi Lau dikata maling kambing. Udah, Mang tungguin aja ya di sini, duduk manis. Tapi jangan lama-lama lu ya, gua udah kagak punya duit ini sama Goden. Tenang aja, Mang, palingan bentaran doang. Ya udah, gua tungguin di sini lu. Ya udah ya, saya berangkat dulu, Mang. Buset dah sungkem, lama amat. Di bawah setan keder kali ini bocah. Ya, mungkin aja dia mampir beli makan dulu lah buat kita. Bisa jadi, Den. Makanya jadi orang jangan berburuk sangka dulu loh. Sekali-kali berbaik sangka sama orang lain biar hidup kita tenang. Kalau mau tenang, mati aja lu, Den, biar tenang di dalam sono. Berita kehilangan hari ini. Telah hilang kabar berita kasus polisi yang membunuh polisi. Iya juga ya. Kemana itu ya hilangnya kasus? Apa sengaja dihilangin ya? Ah udah ah, gue bingung. Buset dah, yang berduit emang yang berkuasa. Emang begitu lah sekarang mah. Duit mah menghalalkan segala cara. Lah, lu pada ngapain pagi-pagi di kontrakan gue, Mang? Ini Wer, kita lagi nungguin sungkem. Biasa bisnis soal keuangan. Biasanya pakai bisnis kagak cocok, Mang, sama muka lu. Kekekek. Emang sungkem kagak jadi pulang kampung, Mang? Lah, pulang kampung gimana, Wer? Tadi ada barusan sungkem. Katanya dia mau pulang kampung hari ini. Tadi aja dia abis kasbon sama gua, gope buat ongkos. Buset, yang bener, Wer. Ya ilah, masuk gua nggoro apa? Dia mau bantuin babanya di kampung jualan bajigur. Katanya sih 3 bulan dia baru balik lagi. Buset, pantesan dia keren banget tadi bawa tas segala. Ternyata dia mau pulang kampung lah. Ya, percuma kita berharap kalau ujung-ujungnya menyakitkan. Emang ada apaan sih? Jadi pengen bingung gua. Jadi gini, Wer, sungkem kemarin kita jokin pinjol, dapat dah tuh 3 juta. Nah, duitnya mau dibaca 3 ini niatnya. Makanya ini gua kesini. Buset, berarti gua kena dikibulin juga ya sama sungkem. Udah, Den, gua kagak sanggup dah sama kehidupan ini. Udah kesono kemari, tapi ujung-ujungnya hanya lelah yang kita dapatkan. Bener, Lai. Ini pelajaran buat kita, Lai. Kalau berharap pada manusia, pasti ujung-ujungnya kecewa, Lai. Kayaknya kita harus berharap sama Tuhan, Lai, biar ujungnya bahagia. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Tad. Ada apa ini? Rupa-rupanya sedang ada jiwa-jiwa yang bersedih. Iya, Tad. Ini Mang Goden sama Mang Tolai duitnya dibawa kabur sama sungkem. Jadi sedih dia. Masya Allah. Dengarkan ini baik-baik. Mau kemanapun uang itu, mau dimanapun uang itu, jika itu rezeki kita, maka dia akan kembali pada kita. Maka dari itu, sudah jangan bersedih. Karena rezeki itu tidak akan tertukar. Yang bisa tertukar hanyalah sendal jepit. Sampai di sini paham? Iya, paham. Bagus kalau begitu. Ngomong-ngomong, Nadoer punya duit tidak? Punya, Tad. Emang apa, Tad? Siapa tahu ada rezeki saya yang tertukar dengan Nadoer. Lah, kagak ada, Tad. Ini mah duit saya, Tad. Coba dicek lagi. Siapa tahu ada rezeki saya. Buset, emang mau minjem berapa, Tad? 200.000 saja, Nadoer. Untuk menyambung hidup seminggu. Ngomong aja mau minjem duit, Tad. Pakai segala rezeki yang tertukar. Nih, Tad. Terima kasih, Nadoer. Rezeki memang tidak tertukar. Sungguh terlalu. Dah, saya jadi kepikiran. Mang Tolai emang menggoden ini ya? Tega amat ya saya. Cuma masalah duit pinjol doang, sampai tega saya berbohong. Kalau dipikir-pikir, kalau nggak ada Mang Tolai, saya nggak bisa dapat duit pinjol ya. Pasti dia lagi nungguin di kontrakan ini. Apa saya balik aja ya ke kontrakan minta maaf, biar nggak ada dusta di antara saya sama Mang Tolai. Saya balik aja dah, demi keamanan bersama. Bilang aja mau minjem duit lu, Tad. Pakai rezeki yang tertukar lagi. Dasar Ustadz Komal. Udah ya, Den, kita pulang. Udah gak ada harapan lagi kita di sini. Ayo, Lai. Mang. Lah, itu sungkem balik lagi. Lah, iya. Ayo, Lai, kita kasih pelajaran sungkem. Pokoknya kita patahin batang hidungnya. Entar dulu, Mang, saya jelasin. Lah, lu kagak jadi pulang kampung, Kem? Kagak, Mang. Saya merasa berdosa sama Mang Tolai. Udah nipu dia. Kata gua udah kagak punya perasaan lu. Bagus dah kalau lu balik lagi. Mana duit gue yang gope? Nih, Mang. Nih, Mang Tolai, duit jatah lu. Ternyata harapan itu masih ada, Den. Iya, Lai. Bener kata Bostad, rezeki emang kagak ketukar. Kalau begini kan jadi ceria lagi hari-hari gua. Maafin saya, Mang. Gua maafin, Kem, kalau begini mah. Tadinya mah kalau lu beneran pulang kampung, gua mau santet online lu. Lu balik lagi. Iya, Kem, gua mau santet online lu. Gua kerja gatel-gatel biji lu seumur hidup. Kak. Buset, ngeri juga ya. Untung saya balik lagi. Ya udah, ayo Den, kita jalan-jalan. Jalan-jalan kemana, Lai? Kita jalan-jalan ke Hongkongmu. Hongkongku. Hongkong kita semua. Mang. Ngapa, Kem? Gue tadi ditelepon DC pinjol, Mang. Katanya suruh bayar hari ini juga. Kalau kagak, dia bakal datang ke kontrakan saya, Mang. Ya ilah, jangan percaya, Kem. Goro itu dia. Dia nakut-nakutin doang, biar lu bayar, Kem. Tapi kalau beneran gimana, Mang? Udah, urusan gua kalau beneran datang DC pinjolnya. Bener ya, Mang? Awas lu kalau goro. Buset, meragukan gua lo. Ya udah dah, gua percaya, Mang, sama lu. Ya udah, gua mau ke konter dulu ya, Mang. Wah, mau depo lu ya? Bagi gua, Kem, saldonya. Cobaan aja buat masang. Kagak, Mang. Gua kagak depo. Gua mau beli pulsa, Mang. Iya, depo pihak pulsa lu ya. Tahu ah, kepo banget lu. Buset, main pergi aja. Gawat, Lai, gawat. Gawat ngapa? Sungkem ditelepon DC pinjol, Lai. Ya ilah, panik amat. Udah tenang, ada gua. Lu takut emang? Pakai rok, Den, kalau takut. Buset, gua bukannya takut, Lai. Cuman anu doang gua. Ana anu. Udah, bilangin gua kalau ada DC pinjolnya kemari. Mang. Lah, ngapa lu balik lagi? DC pinjol nelpon, Mang. Katanya udah nyampe kontrakan saya. Nah, lu bilangin suruh tungguin, Kem. Jangan kemana-mana. Wah, gua kudu ngasah golok gua ini mah di rumah. Buset. Berarti, Mang, kalau pakai golok mah. Udah kita panenin pakai tangan kosong aja, Mang. Lah, kagak bisa, Kem. Kagak takut dia kalau kita tangan kosong. Ya enggak, Lai? Iya, bener itu, Kem. Apa kata Golden? Ya udah, lu paranin dulu sono ke kontrakan lu, Kem. Ntar gua nyusul sama Golden bawa golok. Iya dah. Jangan lama-lama ya, Mang. Lu beneran mau bawa golok, Lai? Buat marahin DC pinjol? Golok dari mana gua? Pisau dapur gua aja udah pada karatan ono. Lah, terus ono sungkem gimana dia? Ya ilah, pusing amat. Paling dia disuruh bayar pokoknya doang, Den. Nah, katanya lu berani ngadepin DC pinjol. Beranilah, cuman aja anu gua. Ya, anak anu, lagu lu sebelah Lai. Gua kira suhu, ternyata cupu lu. Terus gimana ini kita jadinya? Lah, ngopi lah. Masih ada kagak itu kopinya? Seduh lagi gitu, Den. Ya juga ya. Ya udah dah, ngopi dulu dah. Siapa ya? Oh, ini Bang, saya dari DC Aku Laku Nggak Laku. Ingin menagih hutang Bapak Suherman Kemis yang sudah jatuh tempo bulan ini. Oh, Suhermannya lagi kagak ada, Bang. Pulang kampung dia. Lah, terus Bapak ini siapa? Terus foto ini siapa? Itu dia Suherman kembaran saya, Bang. Ah, jangan bohong Anda. Kembaran kok mirip banget. Anda jangan berusaha membohongi saya ya. Mau Bapak saya laporkan ke pihak yang berwajib. Jangan minjemnya doang. Bapak berani, giliran ditagih, lari-lari. Waduh, berapa ini, Mas? Kalau abang gak percaya, tanya aja warga sini. Sampai saya sungkem, Bang, bukan Suherman. Sungkem, kontrakan sebelah, gentengnya bocor ono. Benerin gidah, ntar gue pengen rokok calo sebungkus. Tuh, dengar kan, Bang? Oke, siap, bosku. Permisi, Pak. Bapak kenal orang ini? Lah, ini sungkem. Ini orangnya, Bang. Lah, tapi dia bilang ini saudara kembarnya, Pak. Lah, emang lu punya saudara kembar, Kem? Kok gue baru tahu ya? Punya, Bos. Tapi saya nggak pernah cerita sama Bos Doer. Tapi kok mirip banget, Kem, sama lu. Bedanya di mana lu sama saudara kembar lu? Cuma beda di kutil doang, Bos. Dia kan punya kutil di selangkangannya, Bos. Terus kapan dia pulangnya, Pak? Lah, saudara kembar lu emang di mana, Kem? Kemarin dia di sini, Bos, nginep di kontrakan saya. Tadi pulang kampung. Kemana sih Amang Gordon sama Mang Soleh? Masa nggak segolok lama banget? Lah, kalau kagak laporan sama gua? Wah, gue denda ini mah. Ya udah, kapan saudara kembar Anda kembali lagi ke sini? Wah, kaget tahu dah saya. Nanti dah saya tanyain ya. Ah, yaudah. Pokoknya besok dan seterusnya saya akan kembali lagi kemari. Akhirnya dia pulang juga. Besok gue kudu cari cara lagi nih, mah. Pokoknya lu harus bayar acting gua, Kem. Gua gak mau tahu, oke? Ya, kan saya kagak nyuruh, Bos. Lu emang kagak nyuruh gua, tapi gua inisiatif. Gua tahu lu ngorok kan kalau lu punya saudara kembar. Kem, udah gua baca ilmu lu. Wah, mantap juga lu, Bos. Bisa baca perasaan gua. Tapi jangan bayar juga lah, Bos. Dari mana gua? Ini aja dah. Saya benerin dah genteng. Kagak usah diupain rokok selo sebungkus. Oke dah. Yaudah, lekas laksanakan. Siap, Bos. 88. Wah, ada jenglot ini di sini. Lagi ngapain lu, Meng? Suwe bener dah, Mang Milan. Gue dekatin jenglot. Gue balas kagak nih ya? Gue balas dah, kali aja nyambung. Lagi nungguin duit partai lewat, Mang. Hah, Patkai? Patkai film Sunggokong. Nyesel gue jawabin. Iya, Mang, Patkai siluman babi yang diusir dari kayangan. Belum, Meng. Gue juga lagi nungguin duit partai ini. Iya, kagak semenggah ini mah nimpalin dia. Mang, lu punya duit, Mang? Kagak, Meng. Lu mau bagi gue emang? Lah, siapa yang mau bagi? Gue nanya doang. Kali lu ada, gue minjem dulu gitu, Mang. Lah, kata siapa lu? Goro itu mah yang di film-film. Kalau kata orang-orang mah acting doang. Bodoh amat ah. Curang banget lu, Mang. Udah ah, saya mau nyari duit partai dulu. Nah, ini gue demen nih. Gua kopi hitam aja, jangan diaduk, Meng. Lumayan dibeliin kopi. Mang, lu gimana sih? Katanya mau marahin gua, tapi mana jadi lu? Anu Kam, gua nyari golok gua kagak ketemu-temu. Adanya parang, tapi gua kagak bisa kalau main make parang, Kam. Gua juga lupa, Kam, kalau golok gua masih di pegadaian. Adanya tombak di rumah gua, tapi belum gua tajemin ujungnya, Kam. Alasan lu sebakul, Mang. Janji lu manis-manis banget, Mang, kayak calon presiden. Katanya anu lah, inilah, bakalan beginilah, bakalan begitulah. Pas udah datang waktunya aja, pedang ngumpet di balik janji palsu. Buset, iya dah, maaf dah. Terus mau lu gimana ini? Gua berdua. Ya ilah, pakai segala ngomong gua berdua. Sendiri emang lu takut? Lah, berani banget gua. Seorang Golden mah kagak pernah takut, brother. Ada juga lu yang takut ya, ya kan? Buset, gua dikata takut. Mana kemorongnya? Ayo paranin. Mana pak orangnya? Nah, ini pak orangnya yang udah ngajak saya buat minjem pinjol terus kagak bayar. Oh, jadi ini orangnya. Ayo ikut saya ke kantor. Biar kita jelaskan soal pelunasan hutang. Biar kalian paham kalau hutang itu harus dibayar. Ya, Lai, gimana nih, Lai? Mama maling, maling. Wah, maling, woi, ada maling, woi. Waduh, ada maling, woi, maling. Kabur, maling. Mana, Mang? Mana malingnya? Salah lihat gue, Ing. Kata gue maling kali tadi, pakai jas sama dasi. Suwe banget dah lu, Mang. Lagian, mana ada maling pakai dasi? Ada loh, lah itu koruptor, maling berdasi. Udah ya, kita nyepin lagi. Biasa aki-aki stres. Akhirnya, selamat juga kita.